بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين إيمانым и рукнхэм щыщу къемэт махуэр уи фӏэщ хъун жиӏэм дыхыхьа. Дэрс кӏуам зэрыжытӏауэ къемэт махуэр уи фӏэщ хъун жыпӏэу щытмэ, цӏыхур щылӏам деж щыщӏедзэри адэкӏэ къагъэтэджыжу жэнэтми жыхьэнэмэми ихьэхукӏэ а къэхъунухэр псори зэхэтщ абы. Ар жытӏа абыхэм щыщу кхъэм дей къыщыхъунур кӏэщӏу тепсэлъыхьа. Адэкӏэ къыкӏэлъыкӏуэр иджы Алыхьым жиӏэу щытмэ, къиямэтышхуэм, къиямэтышхуэм къыщыхъуну ар. Къиямэт махуэшхуэм къыщыхъуну. Мыдрей кхъэм къиямэт цӏыкӏукӏэ йоджэ. Модрейр къиямэтышхуэ. طيب في тхылъым ит ар? Къеджыт. Записи без я не видите. Абы ипэкӏэ. Кхъэм иужькӏэ Этот суд будет продолжаться, пока не произойдет великое воскрешение. Души будут возвращены в их тела, и воскрешение, о котором Аллах рассказал в своей книге и через своего посланника мир и благословение Аллаха, и в который все мусульмане верят, случится. Люди, обнаженные, босиком не обрезанные, поднимутся из своих могил, обращенные к Господу мироздания, и солнце приблизится к ним. Ага. طيب адэкӏэ пещэжри, мис ауэдэу екӏуэкӏыну, кхъэм и ӏуэхур ауэдэу екӏуэкӏыну, къемэт махуэшхуэр, къемэтышхуэр къэсыхукӏэ, къэсу псэхэр ӏэпкълъэпкъым хыхьэжыхукӏэ. Мис абдежым дей Аллахь Тэхьэлэми зэрыжиӏауэ, Пейгъэмбарми саллаллаху алейхи вассалам зэрыжиӏауэ, мыдкӏэ муслъымэн псоми я иджмаӏ зэрыщыӏэу, къемэт махуэм къыщыхъунухэр къэхъунущ. Дэрс кӏуам жытӏауэ щыта дэ пычыгъуэхэр, зэщӏэ зэманхэр щыуэ ягуэш дэри, дархэр. Пщӏэжрэ? Мы дунейм и дар, мы дунейм и зэман, адэкӏэ сыт къакӏуэр? Бэрзэхъ, итӏанэ ахъырэ. Дар къэскӏэ езым и унафэ, и хьукум иӏэж. Зыгуэр къыщыхъуну абы ехьэлӏауэ. Бэрзэхъым и гугъу тщӏа, иджысту а ещанэрей дарул къиямэ жыхуиӏэм, ад-дарул ахирэ жыхуиӏэм и гугъу ищӏынура. Къемэт махуэшхуэр къэхъухукӏэщ. Абы къикӏыр сыт? Къиямэту тӏу щыӏэура? Къиямэту тӏу щыӏэура? Зыр ин, зыр цӏыкӏу. Езыр къиямэт жиӏэм дауэ къикӏыр? Къэтэджыжын жиӏэура, къэтэджын жиӏэура. Зыр ин, зыр цӏыкӏу. Цӏыкӏур лӏэныгъэра. Лӏэныгъэра цӏыхур зэрылӏэра. И псэ зэрыхэкӏрэ. Цӏыхур лӏамэ, абы и къиямэтыр къэса жаӏэ. Абы и къемэт махуэр къэса. Абы абы къэгъазэ иӏэж. Мыдрей къиямэ кубра, къиямэшхуэращи, ар зы цӏыху цӏыхуитӏым хэхауэ ехьэлӏакъым, атӏэ псоми ятеухуа, псоми яхуэгъэза. Псоми яхуэгъэза. Псори зэуэ ищтэну абы. Псори зэуэ къызэтэджыжыну, псори зэуэ зыдекӏуэлӏэну. Къиямэт щӏыфӏаща зэрыжытӏауэ къызэтэджыжынура кхъэм къыщӏэкӏыу Аллахь Тэхьэлэм и дей къэтэджу зэрекӏуэлӏэжынухьэра. طيب, абдежым дей псэхэр ӏэпкълъэпкъым хыхьэжынущ, е хагъэхьэжынущ. Ар дапщэщ къыщыхъунур? Къыщыхъунур Исрафил, алейхиссалам, ара мэлэӏичыр, а нэкъэрэм щепщам и дейра. Ар ещанэрей епщэгъуэрат ауэдэу къыщыхъунур. Ещанэрей епщэгъуэра. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр епщэгъуэр щыгъура. Щэ мэхъу. Щэ епщэгъуэкӏэ епщэну на Исрафил алейхи сэламыр нэкъырэм. Япэр иджыри дуней щыӏэу епщэнурэ дунейм тет цӏыхур къигъэщтэну, игъэгужьеину, игъэгузэвэну. Апхуэдизу ину макъ къэӏуну уафэмкӏэ къикӏыу. Цӏыхухэр бэзэрым здытетым, а зэрызехьэу, зэдауэ зэрытетым хуэдэу тету зэхахынущ а макъ гужьеигъуэ. Етӏуанэу епщэнурэ дунейм тету хъуар лӏэну. Зыри къытенэнукъым дунейм. Ещанэрей епщэгъуэр ара иджыпсту дызыхэтри, ещанэу епща иужькӏэ къэтэджыжыну цӏыхухэр. Цӏыхухэр къэтэджыжыну. Къурӏэным къыщокӏуэ мис ещанэм теухуауэ. Мыдрейхэм и гугъу ещӏ Къурӏэным, ауэ ещанэм теухуауэ Ясин сурэм тхущӏрэ езанэ, тхущӏрэ етӏуанэ аятхэм къыхохуэ. Нэкъырэм епщэнурэ кхъэм мащэм къыщӏэкӏыжынурэ я Тхьэм и дей псынщӏэу екӏуэлӏэжынущ жи цӏыхухэр. Жаӏэнущ, я уэйлэна мэн баӏэфэна мин мэркъэдина. Е уей мыгъуэ, хэт мы ди жеипӏэм, мы дызыщӏэлъам дыкъыщӏэзыгъэкӏыжар хэт жаӏэнущ. طيب. Нэгъуэщӏ аяти Къурӏэным хэтщ. Аз-Зумар сурэм щэ хыщӏрэ еянэ аят. Аргуэру зэ епщэнурэ къэтэджыжыну ар, жери. طيب. Псэхэр ӏэпкълъэпкъым хыхьэжынущ, хагъэхьэжынущ. Ани мы дунейм щытетым щыгъуэ щхьэж езым и псэу щыта хыхьэжыну. Зыри зыми хэгъуэщэну, щхьэж езым и псэр, и ӏэпкълъэпкъыр къицӏыхужыну. Псэ дауэдэу хьэрыпыбзэкӏэ? Нэфс. Нэфс, нэгъуэщӏу жаӏэ? Рухь. Рухь. Рухь нэхъ къагъэсэбэп. Рухь. Лӏо рухьыр зиӏысыр, псэ зиӏысыр. А? Аллахьра нэхъ зыщӏэр абы и ӏуэхур. Рухь псэр цӏыхум хэтмэ мэпсэу, хэмытмэ псэужыр. Ара дэ тщӏэр. Акӏэ и пэжыпӏэр Аллахьра зыщӏэр. Куэд тепсэлъыхьа абы. Ар нэхъ тыншри, нэхъ пэжри Аллахьым нэхъ ещӏэ. Жыпӏэнура езы Къурӏэнми псэм теухуауэ къоупщӏмэ, псэр Аллахьым и унафэхэм, и ӏуэхухэм щыщщ, жеӏэ жери. Мис а къыдгурымыӏуэу тхузэмыгъэзахуэ акъылыр, акъылым хузэмыгъэзахуэ ӏуэхухэм щыщщ ар. Къигъэхъужа иужькӏэ псэущхьэхэр мыдрейхэр псори къигъэхъужынауэ цӏыху къудейра? Псэущхьэхэри къэхъужыну къыхощ абы. Мис а къемэт махуэм зыми зыгуэрым и лей къытенэнукъым. Уеблэмэ бжьакъуэ зытета бжэн мэлым модрей бжьакъуэ зытемытым еуауэ щытмэ, къригъэуэжынущ жери. Ауэ ахэр иужькӏэ игъэкӏуэдыжынущ, щӏы хъужынущ жери, мис апхуэдэу къыхох. طيب. Иджы адэкӏэ къыпещэри щӏэныгъэлӏым мис абдежым де Къурӏэным къыщыкӏуар, Пейгъэмбарым жиӏар, муслъымэнхэм я иджмаӏ. Абы теухуауэ щыӏэ ӏуэхугъуэр къэхъунущ. Абы къикӏ сыт? Къемэт махуэр къызэрыхъунур Къурӏэнымкӏи къокӏуэ, хьэдисымкӏи къокӏуэ, муслъымэнхэм я иджмаӏи щыӏэ. Абы и закъуэкъым, акъыл къудейкӏи уегупсысу щытми къыбгуроӏуэ, ар щыӏэн зэрыхуейр, щымыӏэуи зэрымыхъунур. Къурӏэным езым къапщтэмэ, зы сурэ блэкӏым жыпӏэ хъун. Абы и гугъу имыщӏу къемэт махуэм. Цӏыхухэр къызэрагъэтэджыжыну, жэуап зэрахьыжыну. Къурӏэным и хэт сурэхэм и нэхъыбэм къыщокӏуэ абы и ӏуэху. Мыкӏэ бегъымбарым саллаллаху алейхи уэсэлэмым Мухьэммэд алейхи салату уэсэлам зэрыз цӏыкӏурэ цӏыкӏу цӏыкӏурэ зэпкърихыжа къемэт махуэм къыщыхъуну ар. Адрей тхылъхэм, адрей япэм щыӏа бегъымбархэм жаӏахэм хэмыт куэд жиӏа бегъымбарым саллаллаху алейхи уэсэлэм. Акъылкӏэ уегупсысмэ-щэ? Акъылкӏэ уегупсысмэ, езы Къурӏэн дыдэми ӏэджи къыщокӏуэ аят куэд. Алыхьым къезэгъкъым, Алыхьым и ӏущыгъэм къезэгъкъым. Цӏыхухэр ауэ сытми къигъэнэну жери. Зыхуейр щхьэж езым зыхуейр ищӏу. Сэ унафэ яхуэзмыщӏу, псапи яхуэзмытхыу е тезыр ятезмылъхьэу, апхуэдэу къэзгъэнэныр сэ си ӏущыгъэм къезэгъкъым, жери къыщокӏуэ Къурӏэн. Итӏанэ уегупсысмэ, цӏыхуфӏымрэ цӏыху ӏеймрэ дауэ зэхуэдэ зэрыхъуну? Муслъымэнымрэ мымуслъымэнымрэ дауэ зэхуэдэ зэрыхъуну? Цӏыхуфӏ дапщэ дунейм тет цӏыхуфӏу псапэ куэд илэжь, цӏыху жумарт. А ищӏам пэкӏуэ имыгъуэтыжу, къылъымысыжу, лӏэжу. А ищӏам теухуауэ абы хуэфащэ имыгъуэтыжу. Мэлӏэж дунейм йохыж аджи. Ауэдэ къабзэуи цӏыху мыхъумыщӏэ, цӏыху хьэбыршыбыр дапщэм дунейм тет мыхъумыщӏагъэ ищӏамкӏэ жэуап имыхьыжу. Жэуап имыхьыжу дунейм ехыжу. Мис ахэр, мис ахэм яхуэфащэр къалэжьыр щагъуэтыжын щӏыпӏэ гуэр щыӏэн хуей. Ар здэщыӏэри а къемэт махуэра. Тӏей. Ар акъылкӏэ уегупсысмэ. Иджы а къемэт махуэр цӏыхур къызэрагъэтэджыжынур зи фӏэщ мыхъур дауэду дыкъызэрытлъытэр? Джаур къызэрытлъытэр? Абы щытмэ ар иманым и рукнхэм щыщ. Къурӏэным ит زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا. Хэ аятыр. Тэлъкъин къыщеджэм дей, кхъэм дей. Япэ дыдэ къызэджэ аятыр. Джаурхэм къафӏощӏ, къафӏэщӏащ, къамыгъэтэджыжыну. Абы къикӏыр сыт? Къамыгъэтэджыжыну къызыфӏэщӏыр джаурыра. Мис ар и дэлил. Ар зи фӏэщ мыхъур зэрыджаурыр. Тӏей. Къызэрагъэтэджыжыну дауэду иджы? Ар хьэдисра къызэхэхур. Цӏыхухэр я кхъэм къэкӏыжынущ. Лъамцӏ. Яни вакъэ щымыгъыу. Лъамцӏ. Пцӏанэу. Яни щыгъын ящымыгъыу. Гъурлэн. Гъурлыр сунэт мыщӏар. Сунэт мыщӏар. Мис ауэдэу къигъэтэджыжын. Абы къикӏыр къызэригъэщӏам хуэдэу, Аллахь Тэхьэлам япэ дыдэ цӏыхур къызэригъэщӏам хуэдэу къигъэщӏыжынра етӏуанэ икӏи къемэт махуэм. А хьэдис дыдэм къызэрыхэхуэм ауэдэу къигъэтэджыжынурэ япэ дыдэ щыгъын щатӏэгъэнур хэт? Ибрахим алейхьэссэламращ жери къыхохуэ хьэдис. Ибрахим алейхьэссэлам щатӏэгъэнущ жери. Итӏанэ езы Мухьэммэд саллаллаху алейхи вассаламым щатӏэгъэнущ жиӏэм зэуэду къыхохуэ нэгъуэщӏ хьэдис. А? Иужькӏи. Аллахьым ещӏэ. Къыхэщу щыӏэм сэ. Ауэ мыбдежым дей мы жысӏэну сызыхуейр Ибрахим алейхьэссэлам япэ щатӏэгъэнукӏэ ар нэхъ лъапӏэ хуэдэ къикӏрэ Мухьэммэд алейхьэссалату уассалам нэхърэ? Къикӏым, абы щытмэ къыпщатӏэгъэну ӏэзымкӏэ улъапӏэ умылъапӏэми зэхэкӏыну. Щхьэусыгъуэ гуэр теухуауэ щатӏэгъэнкӏэ хъун Ибрахим алейхьэссэлам япэ. Абы и щхьэусыгъуэу жаӏэр щӏэныгъэлӏхэм япэ дыдэ гъуэншэдж щытӏэгъэныр, гъуэншэдж жыхуаӏэр. Дэ тщыгъ гъуэншэджракъым, дауикӏи. А хьэрыпымкӏэ къыщекӏуэкӏ а бостейм и лъабжьэм щӏэлъыжу гъуэншэдж. Апхуэдэ япэ дыдэ щызытӏэгъар къезыгъэжьар Ибрахим алейхьэссэламрауэ жаӏэ. Дэ мис ар абы щхьэкӏэ мис апхуэдэу хабзэфӏ зэрыригъэжьам щхьэ Алыхь Тэхьэлам мыуэдэу къыхуищӏэжын хуэдэу къыжаӏэж. Хэти а Ибрэхьим алейхьиссэламыр а мафӏэм щыхадзэм щыгъуэ яупцӏэну хадзауэ жаӏэ. Мис абдежым дей абы пэуву, абы пэкӏуэу ихуэпэжын хуэдэу апхуэдэуи къыхощ щӏыпӏэхэмкӏэ. Итӏанэ Аиша радиаллаху анхар а хьэдисыр щызэхихым лӏамэ фыкъагъэтэджыжынущ, жиӏэр. Ар дауэ зыр зым еплъыжу, цӏыхухъури цӏыхубзри жери мыуэдэу щеупщӏмэ, ар яӏуэхунукъым, жиӏащ абы, къафӏэӏуэхунукъым. Ар яӏуэхунукъым абы. Апхуэдиз гузэвэгъуэм ар зиӏысыр ящӏэнукъым. Ара кӏэщӏу Тхьэм жиӏэу щытмэ. Акӏэ къеджэты. И солнце приблизится к ним, и зальются они собственным потом. Затем будут установлены весы, и людские деяния будут взвешены. И у кого тяжелы будут его весы, те счастливы, а у кого легки его весы, в гиене пребудут вечно. Будут распределены книги, записи людских деяний. Некоторые получат их в правую руку, другие в левую руку или со спины, потому что Достохвальный Возвышенный сказал, каждый человек ответственен за его или ее деяния. В день воскресения мы выведем для него книгу, которую он встретит разверстой. Ему будет приказано, прочти свою книгу, довольно для тебя в самом себе счетчика. Аллах напомнит людям об их деяниях, лично будет разговаривать с его верным рабом и напомнит ему о его ошибках. Так это записано в книге и в сунне. Что касается неверующих, им не напомнят так, как тем, чьи добрые и плохие деяния находятся в равновесии, потому что у них не будет добрых деяний. Их деяния будут сосчитаны, подтверждены и представлены им. И они не смогут не признать их и будут наказаны за них. Тэмэм. Иджы адэкӏэ щӏэныгъэлӏ топсэлъыхь. Къемэт махуэм къыщыхъунухэм ящыщ зыгуэрхэм. Абыхэм щыщу Къурӏэн суннэтым къыхэхуэнухэм ящыщ гуэрым и гугъу ещӏ. Къурӏэн суннэтым къыхэмыхуу щытмэ, къыщымыкӏуэу щытмэ, дэ зырикӏи ди акъылкӏэ абы тхухэлъхьэну, къыдгурыӏуэну, тхузэгъэзэхуэну. Дэ къызэрытщӏэнур Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи ва сэллэм къытхуихьа хьэдисхэмкӏэ е езы Къурӏэнымкӏэ. Тайиб. Итӏанэ Аллахь Тэхьэлам и ӏущыгъэхэм щыщщ. Цӏыхухэм ящӏа лэжьыгъэхэмкӏэ хьисап къызэрищӏыжынур, хьисап зэрищӏыжынур. А лэжьыгъэхэр зэришэчыжынур. Итӏанэ лэжьыгъэхэр зэрыригъэтхыр мэлэӏичым. Ирегъэтх мэлэӏичхэм езым ищӏэ пэтрэ, зыри щымыгъэпщкӏуа пэтрэ. Ар ауэдэ щӏищӏэр къемэт махуэм езым езы цӏыхум къригъэлъэгъужын папщӏэ лей зэрызримыхьэр Алыхь Тэхьэлам, лей къызэрытримыгъахуэр, уеблэмэ гущӏэгъу къызэрыхуищӏыр. Тайиб. Иджы а махуэшхуэм къыщыхъунухэм щыщу къыжиӏэр дыгъэр гъунэгъу къэхъунущ. Ани цӏыхухэм я щхьэм гъунэгъу дыгъэр къыхуэхъунущ. Ар къызыхихыжу дауи хьэдисрэ Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи ва сэллэм и псалъэ щыӏэ. Къемэт махуэм и деж дыгъэр гъунэгъу къащӏынущ, цӏыхухэм гъунэгъу къыхуащӏынущ. Уеблэмэ зы мил е милитӏ хуэдизкӏэ, апхуэдизкӏэ къагъэкӏуэтэнущ. Абыкӏэ дэмылъу дыгъэмрэ уэрэ. Милыр километррэ ныкъуэрэ. Километритӏым нэмыс апхуэдиз уэрэ. Ар дауэ? Яхуэшэчыну цӏыхум ар? Ар дауэ? Щӏыжыпӏын щыӏэ, щӏыжыпӏын къемэт махуэм и щытыкӏэ нэгъуэщӏ, цӏыхухэм я щытыкӏэнури нэгъуэщӏ. Алыхьым нэгъуэщӏ къару къахилъхьэну абы. Жиӏэ сыт абы теухуауэ? А махуэм и кӏыхьагъыр махуэ 1500, 50 000 илъэсым и кӏыхьагъыу щытынущ. Апхуэдизкӏэ кӏыхьу щытынущ а зы махуэ. Абы пэуву. Мис абы дуней ягъэкӏэ уегупсыс щытмэ, къызыщыгъэхъу абдежым дей цӏыхухэр имышхыу, емыфэу, зэхэтыну ежьу, апхуэдиз зэманкӏэ. Ар пхузэгъэзахуэкъым акъылкӏэ. Ауэ абы нэгъуэщӏ щекӏуэкӏыр. Сытми гъунэгъу къащӏынущ. Къащӏынурэ цӏыхухэр пщӏэнтӏэпсым итхьэлэу зэхэтын. Кӏуэ зэхуэдэнукъым, дауикӏи цӏыхухэр. Хэти и пщӏэнтӏэпсыр и лъэгуанжьэ къэсу, хэти пщӏэнтӏэпсыр и бгым къэсу, хэти и пщӏэнтӏэпсыр и жьэм къыжьдэур. Мис апхуэдэу зэхэтыну. Щхьэж езым и лэжьыгъэм елъытауэ. Щхьэж езым и лэжьыгъэм теухуауэ. Иджы дауэ ар жыпӏэу фегупсысэ аргуэру? Пщӏэнтӏэпсыр гурыӏуэгъуэщ, апхуэдиз дыгъэр щыгъунэгъум щыгъунэгъукӏэ апхуэдэу щытыныр. Ауэ зым и пщэм нэс къэсу, пщӏэнтӏэпсым хэту. Алейкум сэлам. Модрейр мыткӏэ и лъэгуанжьэм нэс къэмысу е зэщӏэ и лъакъуэ тӏэкӏу фӏэкӏа щӏимыгъанэу щыту. Дауэ ар? Ари а къыбгурымыӏуэхэм щыщурэ, ауэ языныкъуэхэм Аллахь Тэхьэлам хузэфӏэкӏынущ, псалъэм и хьэтыркӏэ и лъэгуанжьэм фӏэкӏа къэмысу, зэщӏэ нэхъ къэӏэтауэ щӏым, щӏыр нэхъ къыхэӏэтыкӏауэ щыту, мыдрей нэхъ ехауэ щыту щӏыр. Амырауи, щхьэж езым хуэфащэр езым и закъуэ ищӏэфыну хуэщӏыфыну Аллахь Тэхьэлам апхуэдэ къару бгъэдэлъэ. Мис а Муса алейхьиссэлам щыгъуэ тенджызыр къызэригъэувыӏам хуэдэу. Мис апхуэдэу мобыи хуэщӏыну Аллахьым и къару здиӏысми нос. Тайб. Ар цӏыхум я нэхъыбэрэ дауикӏ апхуэдэу зэхэтынур, абы псори хиубыдэну. Псалъэм папщӏэ бегъымбархэм хиубыдэнукъым абы апхуэдэ пщӏэнтӏэпс. Итӏанэкӏэрэ Алыхьыр зыхуейм, Алыхьыр къызыхуэупса, ар къэзылэжьа, ауэдэхэри хиубыдэну. Нтӏэ, Анзор абы и гуащӏагъэр, дыгъэм и гуащӏагъэр бжьыгъуэм де зэхуэдэну цӏыху къэскӏэ, къызэрыщыхъум и гуащӏагъэр. Ауэдэуи пхужыӏэнущ дэ акъылкӏэ, ауэ ещу ужьыхыхьэн щыӏэкъым абы. Къызэрыкӏуам хуэдэу къыбгурыӏуэн хуейуэрэ. Сыт Алыхьым жиӏар жыпӏэну хуейуэрэ? Сыт ауэдэу щӏыжиӏар жымыӏэу? Ауэдэ щӏэныгъэлӏхэм зэрыжаӏэр. Муслъымэным сыт Алыхьым жиӏар дедэӏуэн хуэдэу жеӏэр. Мыдрей лӏо ауэдэу щӏыжиӏар? Дауэдэу зэрыщытыр щӏыжыпӏын щыӏэкъым, жаӏэ. Итӏанэ абы къыщыхъунухэм щыщу етӏуанэу сыт Тэрэзэхэр ягъэувынурэщ, тэрэзэхэр ягъэувынурэ лэжьыгъэхэр яшэчынущ. Тэрэзэхэр ягъэувынурэ лэжьыгъэхэр яшэчынущ. Тэрэзэ, лӏо тэрэзэ зис. Тэрэзэ зыгуэр зэрашэчрэ, а абдеж шэчынур псапэхэмрэ гуэныхьхэмрэ. Иджы тэрэзэр тэрэзэ дыдэ жаӏэ. Языныкъуэм муӏтэзилитхэм зэрыжаӏам ещхьу тэрэзэм къригъэкӏыр Алыхь Тэхьэлам зыми лей ирихыну, псоми зэхуэдэу и ӏуэхур зэхигъэкӏынущ, жиӏэурэ ари зэпкъраха. Апхуэдэм зэрыщытыр атӏэ къызэрыкӏуам хуэдэу зэрыжыпӏэну хуитым зэпкърыпхыну. Тэрэзэ дыдэ. Тэрэзэм лъэныкъуитӏ я и кум зыгуэр дэту, зэуэду щытын. Тайб. Иджы ягъэувынурэ яшэчынури, псапэхэмрэ гуэныхьхэмри, зи тэрэзэр хьэлъэ хъуар, хьэлъэ хъуар, лӏо абы къригъэкӏыр. Ани зи псапэр ишэхар жиӏэурэ. А? И гуэныхьым и псапэр текӏуа жиӏэурэ, ара хьэлъэм къригъэкӏыр. Къурӏэным щыщихьэкӏэ щытмэ, ауэдэу къызэрыбгурыӏуэну. Мис ар ехъулӏащ, мис ар и насыпщ. Ани къелыну, жыхьэнэмэ мафӏэ къелыну жэнэтым ихьэнущ, жиӏэурэ. Ауэ зи тэрэзэр псынщӏэ хъуар, абы къикӏыр. Гуэныхьыр нэхъ хьэлъэ хъуауэра, псапэхэр нэхъ псынщӏэ хъуауэра. Мис апхуэдэхэр унэхъуа, унэхъуа. Ари Къурӏэным къыщокӏуэ. طيب. Аятхэм ухэплъэжу щытмэ, къыхощ сытми а тэрэзэр зэрыщыӏэр зэрашэчынур. Итӏанэ хьэдис гуэрхэр щыӏэ, цӏыхур езы дыдэр яшэчыну. Езы дыдэр яшэчыну. Е и лэжьыгъэр зэрыт тхылъымпӏэ гуэрхэр яшэчыну. Мыдрей лэжьыгъэр зэрашэчын хуэдэ. طيب. Езы цӏыхур яшэчыну къыздыхэщу зыгуэр фигу къэкӏыжрэ? Фигу къэкӏыжрэ зыгуэр? Пейгъэмбар саллаллаху алейхи вассаламым мисуак иӏэр къыхупичу щыта жаӏэ, хузэригъэпэщу Ибн Масӏуд, Абдуллах ибн Масӏуд. Махуэ гуэрым ар жыгым дэпщеяуэ еплъхэри, и лъэдийр псыгъуэт Ибн Масӏуд псыгъуабзэти, абдеж щытар дыхьэшхащ. Арати, ар Пейгъэмбар саллаллаху алейхи вассалам щилъагъум, жиӏауэ щыта, абы и лъэдийр къемэт махуэм мо Ухьуд бгым нэхърэ нэхъ хьэлъэу щытынущ, жиӏэри. Тэрэзэ мизаным иралъхьа иужькӏэ. Мис абы къыхощ цӏыхур езыри яшэчын зэрашэчынур. Ауэ яшэчу щытмэ, и хьэлъагъ, и псынщӏагъэр дунейм и хьэлъагъэраӏым зэлъытар, атӏэ и мыхьэнэра, цӏыхум и купщӏэра, и лэжьыгъэра. طيب. Мыкӏэ тхылъымпӏэхэр яшэчыну къызыхэщыр дэнэ дей? Дэ мис ла илаха иллаллах жызыӏам мыдрей мыкӏэ мыдрей гуэныхь псор иралъхьэрэ, апхуэдиз гуэныхь иралъхьэ, мыдрей ла илаха иллаллах тралъхьэу щытмэ, ахэр псори къыфӏэмыӏуэхуи лъэтыкӏынущ. طيب, абыи къыхощ, ауэ нэхъыбэу нэхъыбэу зытещӏыхьар цӏыхум и лэжьыгъэра яшэчынур. Модрейхэр а лэжьыгъэм къыпытурэ, къыдэкӏуурэ, а лэжьыгъэр тэмэмымэ модрейр икӏи хьэлъэнурэ, мытэмэмымэ псынщӏэну. Мыкӏэ а муӏтэзилэхэм жаӏам теухуауэ тӏэкӏу къэдгъэзэжынщи, тэрэзэм шэчын къикӏыр Алыхьым зэхуэдэу зэхигъэкӏынущ я ӏуэхур жызыӏахэм. Дауикӏи абы Къурӏэным къыщыкӏуами, хьэдисым къыщыкӏуами, мыдрей иджмагьми абы пэщӏэувурэ абы псалъэ пэщӏэуву, ар зы. Етӏуанэрауэ, щӏэныгъэлӏ Аш-Шэукани сыт жиӏэр? Ахэм ар ауэдэу щӏыжаӏар акъылкӏэ зыгуэр хуагъэфащэу жаӏаращ и акъылкӏэ. Уэ уи акъылкӏэ хуэбгъэфащэу щытмэ, ар нэгъуэщӏым дэлил хуэхъу. Уэ хуэбгъэфэщащи, уэ уи дей къыщонэж ар. Нэгъуэщӏым дэлилу хуэбгъэувыну хэмытщ. Абы и акъылым ар хузэмыгъэзэхуамэ, ар ямыдамэ, ар зэзыгъэзэхуа акъыл нэгъуэщӏ гуэр щыӏэщ, къызыгурыӏуа акъыл гуэр щыӏэщ. Абыхэм я акъылым нэхъ нэхъыфӏыжщ. Хэт ар зи акъылыр? Сахьабэхэм я акъылым, табиинхэм я акъылым къыгурыӏуа зэрагъэзэхуа а мизаныр, а тэрэзэр, апхуэдэу зэрыщытыр жари къагурыӏуа. Нтӏэ, абы и акъылыр нэхъапэ, хьэмэ мыдрейхэм я акъылыр нэхъапэ. طيب. Ещанэу, къемэт махуэм къыщыхъунухэм щыщу щӏэныгъэлӏым жиӏэр Дэфтэрхэр ягуэшыжынущ. А лэжьыгъэхэр зэратха дэфтэрхэр ягуэшыжынущ. Дунягъэм щытетым и дей лэжьахэр зэратхар а мэлэӏичхэм ятха тхылъыр. Ар дэ цӏыхур щылӏэм и дей зыкӏуэцӏалъхьэж. Зыкӏуэцӏалъхьэжри ягъэӏылъыж, къагъэтэджыжа иужькӏэ къызэӏуахыжыну. Къызэӏуахыжыну. Мис абдежым дей хэти ӏэ ижьымкӏэ, яни ӏэ ижьымкӏэ къратыжыну. Хэти и ӏэ сэмэгумкӏэ къратыжыну. Хэти и щӏыбагъымкӏэ и ӏэ сэмэгур ешэкӏауэ къратыжыну. Мис абыкӏэ зэхигъэкӏыурэ щӏэныгъэлӏым щхьэж хэт къызэратыжынур жи. Къурӏэнми къыщокӏуэ. ӏэ ижькӏэ къызэратыжынур муслъымэнра, муӏминра? Мыткӏэ ӏэ сэмэгукӏэ къызэратыжынур е и щӏыбагъымкӏэ и ӏэр ешэкӏауэ ӏэ сэмэгукӏэ къызэратыжыну, ар джаурра дауикӏ. И ӏэ сэмэгукӏэ занщӏэу къратыжыну, и щӏыбагъымкӏэ ешэкӏауэ къратыжынущ. Ауэдэу къокӏуэ Къурӏэным. طيب. Къурӏэным Исраӏ сурэм епщыкӏущанэ, епщыкӏуплӏанэ аятхэм феплъыжын. А къемэт махуэм цӏыхум и тхылъыр къызэратыжын абы къыхощ Исраӏ сурэм. Дэфтэрыр епщыкӏущанэ, епщыкӏуплӏанэ аятым. Къратыжынурэ зэӏухауэ къратыжынущ. Зэӏухауэ къратыжынущ. Yani еплъ езыр. Нэгъуэщӏхэр еплъ, нэгъуэщӏхэм ялъагъу итыр. А иджыри емыджэ ипэкӏэ жи, иджыри емыджэ ипэкӏэ къыжраӏэнущ. Икъра, къеджэ. Yani иджыри езыр емыджэ ипэкӏэ къыжраӏэну унафэ къыхуащӏынущ. Къеджэ мыбы итым жи. Нобэ уэ езыр уи щхьэм хьисэп хуэпщӏыжыну ирикъунущ. Yani мис болъагъуж блэжьар. Бощӏэ, бощӏэж блэжьар, мис мыбы итщ. Уэ бощӏэж уи хъунури умыхъунури, уи къэкӏуэнури къэмыкӏуэнури. طيب адэкӏэ. Адэкӏэ зи гугъу ищӏыр хьисэп ящӏынущ цӏыхухэр. Хьисаб жаӏэр. Лӏо хьисабым къикӏыр. Хьисабыр Аллахь Тэхьэлам мы цӏыху цӏыкӏум лэжьыгъэ ялэжьа теухуауэ къызэрыригъэцӏыхужынура. Уэ мыр блэжьа, уэ мыр пщӏащ, мыбы мыра пэкӏуэр, мыдрейм мыра пэкӏуэр, жиӏэу мис ар зэригъэзэхуэжыныр. Ягу ящыгъупщэжа гуэр хэту щытми, ар ягу къигъэкӏыжыну. Ара хьисаб. Итӏанэ щӏэныгъэлӏым жеӏэ а хьисабыр тӏууэ зэхедз. Зыр муслъымэным и хьисапра, муслъымэным хьисаб зэращӏыжынура. Дауэдэу? Дауэдэуми Къурӏэным къыхощ, хьэдисми къыщокӏуэ. Къурӏэным жиӏэр зи ӏэ ижькӏэ зи тхылъыр къызэратыжам и хьисапыр тынш хъуну, тынш хъуну. Мис а тынш зэрыхъунур хьэдисым зэпкърехыжри, Аллахь Тэхьэлам муӏминыр къемэт махуэм зыбгъэдигъэкӏуэтэнурэщ, зыбгъэдишэнурэ щӏихъумэнущ. Щӏихъумэнурэ цӏыхухэми къамылъагъуу ищӏынущ. Итӏанэ и гуэныхьхэмкӏэ зригъэумысыжынущ. Мыр пщӏатэӏэ, модрей пщӏатэӏэ жиӏэурэ къеупщӏынущ. Мыр пщӏэжрэ модэ гуэныхьыр, модрей гуэныхьыр пщӏэжрэ жиӏэри къеупщӏынущ. Мис ауэдурэ и гуэныхьхэр псори абыхэмкӏэ зригъэумысыжа иужькӏэ сыунэхъуащ, иджы сыкӏуэдащ цӏыхум щыжиӏэм и дей, Аллахь Тэхьэлам къыжриӏэнущ. Дунейм ущытетым щыгъуэ сэ ар пхущӏэсхъумащ, жиӏэнущ. Къезгъэщӏакъым цӏыхухэм. Нобикӏи пхущӏызохъумэ, ноби пхузогъэгъу, къыжриӏэнущ Аллахь Тэхьэлам. Итӏанэ тхылъыр псапэ зэрыт тхылъыр къратыжынущ. Дауикӏ ауэдэу Аллахь Тэхьэлам къыпхуищӏэн щхьэкӏэ ауэдэ къэблэжьын хуей. А? Мыбы мыбы теухуауэ щӏэныгъэлӏхэм жаӏэр мы хьэдисыр нэхъ зэхьэлӏар цӏыхум Аллахь Тэхьэлам ехьэлӏауэ гуэныхь илэжьахэращ жаӏэ Аллахьым и хьэкъыу. Цӏыхухэм я хьэкъра е цӏыхухэм къалъагъуу ищӏара. Атӏэ е нэмэз нэщӏ ӏуэхухэм теухуауэ, е нэгъуэщӏ цӏыхум емыхьэлӏауэ гуэныхь гуэрэ. Къывгурыӏуа? Ауэ модрейр, модрейр цӏыхухэм я хьэкъыр щыту щытмэ, ар зэхимыгъэкӏыу хъуну. Цӏыхум я хьэкъыр ӏуэхушхуэ. Аллахьым и ӏуэху, и хьэкъри ӏуэхушхуэ, ауэ цӏыхур абдежым дей нэхъ гужьеину. Къызэфтыж, зыгуэрым хэт зыгуэр телъу щытми, къызэфтыж жиӏэу щытыну абдежым ныкъуакъуэу. Мис ар нэхъ гузэвэгъуэ. Итӏанэ модэ хьэдиси щыӏэ, зулымхэр, залымыгъэхэр щыуэ зэхедз жери модэ хьэдис щыӏэ. Зулым щыӏэщ Аллахь Тэхьэлэм имыгъэгъуэхэну. Зулым щыӏэ Аллахь Тэхьэлэм емылӏэлӏэхэну, къыфӏэмыӏуэхухэну, яни игъэгъуну жиӏэурэ. Зулым щыӏэ Аллахь Тэхьэлэм зэхимыгъэкӏауэ къимыгъэнэну, зэхигъэкӏыну ӏэмал имыӏэу. Имыгъэгъуэхэну зулымыр сыт? Ширк зыщӏу Алыхьым зекӏуэжара? Мыдрей ауэдэу зэмылӏэлӏэну сыт? Езым и хьэкъхэра? Алыхьым и хьэкъыу цӏыхум телъра? Зэ нэмэз нэщӏ. Сытхэм теухуар Алыхьым и хьэкъщи хуей щытмэ къыпхуигъэгъун. Езыра зейр икӏи. А дауикӏи цӏыхум абы теухуауэ ныкъусаныгъэ илэжьауэ щытмэ, щӏилэжьам елъыта, къыфӏэмыӏуэхуу емылӏалӏэу ищӏа хьэмэрэ щхьэусыгъуэ гуэркӏэ ӏэщӏэкӏа ныкъусаныгъэ гуэр. Мис абыхэм елъытауэ Алыхьым ещӏэри. Мыдрейуэ зэхимыгъэкӏыу къимыгъэнэнур цӏыхухэм я зэхуаку дэлъ хьэкъхэра. Ауэ абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр мы дунейм ущытетым де егъэлеяуэ цӏыхухэм я хьэкъым теухуауэ узыхуэсакъыжын хуейуэра. Цӏыхухэм я хьэкъым теухуауэ егъэлеяуэ усакъын хуейуэра. طيب. Адэкӏэ, етӏуанэрей хьисапыр хэт? Ар джаурхэм я хьисапра. Ахэр хьисап зэращӏынур мо муслъымэнхэр зэращӏым хуэдэу. Муслъымэныр гуэныхь псапэхэр зэпэшэчыну муслъымэным. Ауэ мыбы псапэ иӏэ шэчын хуэдэу джаурым. Атӏэ абы дауэ и ӏуэхур зэхагъэкӏыну? Абы и ӏуэхур зэхагъэкӏынур и лэжьыгъэр къабжыну, къалъытэну, кърагъэцӏыхужынурэ итӏанэ абы пэкӏуу хьэзаб ирагъэшэчыжынурэ хадзэнурэ жыхьэнмэ мафӏэм. Мыр блэжьаӏэ, мыри блэжьаӏэ. Къемэт махуэм цӏыху джаурым жаӏэ, щӏыпӏэхэм къыщыхуохуэ. Дунейм сщӏаӏым, сэ злэжьаӏым, жиӏэу мис апхуэдэу даурэ щӏигъэцӏэфтыну е щӏигъэцӏэфтыфу зэрыщытам хуэдэу абдеж щӏигъэцӏэфтыфын и гугъэу дэуэн щӏидзэнущ. Сщӏаӏым, сэ злэжьаӏым, жиӏэу. Ауэ абдей дэнэ уздэкӏуэну? Абдей дэфтэрыр дэфтэр, мэлэӏичхэр мэлэӏичщ. Абы ищӏыӏужу уэ езым и ӏэпкълъэпкъыр къигъэпсэлъэжынущ. Цӏыхум сэ уэр щхьа содауэ, уэ укъезгъэлыну щхьэкӏэ, уэ езыр укъэувауэ, дызэрыунэхъун, дызэрыкӏуэдын ӏуэху зыбохуэ жиӏэнущ. Тайб. Мис а джаурым и хьисэпым теухуауэ Къурӏэным феплъыжын Фуссилэт сурэм и тхущӏанэ, тхущӏ аят. Мыкӏэ Аль-Араф сурэм щэщӏрэ ебланэ. Табарак Аль-Мулк жиӏэ сурэм епщыкӏузанэм. Мис ахэм къыхощ джаурым и хьисэпыр. طيب. Мы хьауд жиӏэр а зым и гугъу тщӏыжынщи, абыкӏэ дгъэувыӏэну хьэпшыщтым. Къеджэтэ. Во дворе суда находится водоем посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха. Аль-Хауд, с водой белее молока и слаще меда, и сосуды для питья так многочисленны, как звезды на небе. И длина его в месяц дороги, и ширина его месяц дороги. Кто напьется из него, после этого никогда не будет испытывать жажду. Так. Хьэрыпыбзэкӏэ абы зэреджэр а бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам и псынэ жыхуаӏэр. Хьауд. Хьауд. Хьэ у дад. Хьэрфищ. Так. Хьауд жиӏэу щытмэ, псы зэрыт жыӏэ, псы зэрыт щӏыпӏэ. Щӏэныгъэлӏми мыбдежым деж къыхегъэщ а бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам и хьэудыр, и псынащхьэр, и псынэр зэрыщытынур. Ибн аль-Къайим щӏэныгъэлӏым зэрыжиӏэмкӏэ, хьэудым ехьэлӏауэ хьэдис щыӏэхэр сахьабэхэм щыщу цӏыху плӏыщӏым къаӏуэтэжащ. Плӏыщӏым къаӏуэтэжащ, сахьабэ, сахьабэу плӏыщӏым къаӏуэтэжа хьэудым ехьэлӏа хьэдисыр. Абыхэм ящыщу куэдыр е нэхъыбэр Бухъари, Муслим тхылъхэм итщ. Тӏэйб. Икӏи Бухъари, Муслим а тхылъхэм феплъыжу щытмэ, фиӏэу щытмэ, къыхощ абыхэм феплъыжын нэхъ зэпкърыхауэ. Ауэ мыбдежым дэ кӏэщӏу къихьыр хьэудым и щытыкӏэхэм щыщу и псыр и фэкӏэ къапщу щытмэ, шэм нэхърэ нэхъ хужь. Шэм нэхърэ нэхъ хужьщ. И мэкӏэ езыщӏри ӏэфӏагъкӏэ къапщу щытмэ, мискым нэхърэ нэхъ мэ дахэщ къыщхьэщихмэ. Псы узэрефэну абдежым де псы зэрефэ фалъэхэр мы уафэм вагъуэ исым хуэдизу ауэдиз бгъэдэтщ цӏыхухэр ирефэн. Итӏанэ абы и сыфэтхэм щыщу абы ефа псы хуэлӏэ зэи иӏэжынукъым. Абы зэ ефам псы схуолӏэ жиӏэжынукъым зэикӏ. Абы къинэмыщӏауэ а хьэудым теухуауэ и кӏыхьагъ, и бгъуагъхэм теухуауэ мазэкӏэ зэпыпчын гъуэгу абы и кӏыхьагъ, и бгъуагъ. И кӏыхьагъкӏи, и бгъуагъкӏи зэхуэдэм зэхуэдэу къызэрыкӏуэр. Итӏанэкӏэрэ хьэдисхэм къыхохуэ абы псы итыр къызыдикӏыр жэнэтырауэ, псы гуэрым къыхэкӏыу. Хуэдэ. Кэутэр жиӏэм, Аль-Кэутэр, Къурӏэным къыщыкӏуэ. Аль-Кэутэр жиӏэм, мис абы къыхэкӏ псы абы къилъадэу щытынура. Ар аращ, нэгъуэщӏуи абы теухуауэ сэ Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам жеӏэ, сэ фи япэ сищыну абдеж щытыну. А? Фи япэ сищынурэ абдеж щытынущ. Езым и ӏумэтыр къриджэу. А? Фыкъакӏуэ, мыкӏэ фыкъыхэкӏ жиӏэу. Мис ауэдэу здэщытым зы гуп къахужынущ, къалъэфыжынущ. Мыр дауэ, мыхэр Увмыгъэкӏыж, мыхэр си гъусэхэм щыщ, си ӏумэтым щыщ жиӏэнурэ. Уэ уи ужькӏэ абыхэм ящӏар къагъэхъуар пщӏэкъым уэ жаӏэнущ. Уэ дунейм уехыжа иужькӏэ абыхэм къагъэхъуар пщӏэкъым уэ жаӏэнущ, ирагъэфэнукъым. Итӏанэ нэгъуэщӏ хьэдисхэм къызэрыхэхуэмкӏэ, бегъымбар къэскӏэ хьэуд иӏэну жаӏэ псы ефапӏэ. И ӏумэтыр еф. Ауэ хьэкъидэм дей нэхъ къыщыхагъэщыр, Пейгъэмбар саллаллаху алейхи вассалам и хьэудыр къыщыхагъэщыр, абы ейм хуэдэу ин, абы хуэдэу зэщэр, абы бгъэдэлъ сыфэтхэм хуэдэ зиӏэ яхэтынукъым адрейхэм. Итӏанэкӏэрэ абы а хьэудым ефэну цӏыхухэри нэхъыбэу щытын хуей псом нэхъ. Псом нэхъыбэу щытын хуей. Мис а къемэт махуэм цӏыхухэр Хэти зы гуп и гъусэу бегъымбар екӏуэлӏэжынущ, хэти цӏыхуитӏ фӏэкӏа имыгъусэу, хэти зы цӏыху фӏэкӏа имыгъусэу, хэти зыри имыгъусэху бегъымбар екӏуэлӏэжынущ жиӏэн хуэгъэпсу. Абдейкӏи а бегъымбархэм я псы ефапӏэм дей мис ауэдэу зэрыщытынур. Хэти цӏыхуитӏ екӏуалӏэу, хэти зы гуп екӏуалӏэу, хэти зыри емыкӏуалӏэу мис ауэдэу щытынущ. Аращ ар Алыхьым жиӏэу щытмэ. Абдежым дэ дыкъызэтеувыӏэн. Адэкӏэ сыт къикӏыкӏуэ фыдей? Сыратӏэ сыт? صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. كرة عدس بديس كرة وقوم ما فات. صرف قروة. Яхуэпэжыныр жыхуэсӏэр Ибрэхьим алейхьиссэлам итӏанэ бегъымбар саллаллаху алейхи вассалам яхуэпэныр жери хьэдисым къыхощ нэгъуэщӏ щыӏэм. Мыдрейхэм щыӏэм. Кӏуэ сахьабэхэм щыщу мис Абу Саид аль-Худри нэгъуэщӏхэм икӏи жаӏа сыту уеблэмэ езыхэр дыдэхэм икӏи уэсят къатыжауэ дылӏа иужькӏэ щыгъын хужь дахэ щыфтӏэгъэж дэ дызэрылӏам хуэдэу дыкъэгъэтэджыжынущ жаӏауэ мис апхуэдэ гуэр щыӏэщ абыхэм жаӏа. Ар Алыхьым ещӏэ абыхэм езым е мыр зэхаха, е нэгъуэщӏ зэхаха, е сэ сщӏэ нэгъуэщӏу къыбгурыӏуэн хуей абыхэм къызэрырахар, къызэрыгурыӏуар. Е сэ сщӏэрэ япэщӏыкӏэ лӏанэу къагъэтэджыжу иджы яхуэпэжынура, защахуэпэжым дей зэрылӏам хуэдэу яхуэпэнура. Е щыгъын жыхуиӏэм нэгъуэщӏ гуэру къыбгурыӏуэн хуей, Алыхьым ещӏэ. Хьэдис гуэрым къыхэщу седжакӏи, Къемэт махуэм деж щӏыр зэрыщытынум теухуауэ. Захуэу щытыну, плъыжьыфэу сыткӏи, пшхы хъууэ сыткӏи мызэудэкӏуауэ щытыну. Мыдей ар къыщыхэщ. И гугъу тщӏын абыхэм дынэсакъым иджы. Щытмэ къыхэхуэну хъун, хьэдис кӏыхьу щыӏэщ ар. Щӏыр зэхуабзэ ищӏыжынурэ абдеж цӏыхухэр щызэхуэсыжынущ жери хьэдис кӏыхьышхуэ щыӏэ абы теухуауэ. Итӏанэ нэгъуэщӏ упщӏэ гъуэгурыкӏуэм теухуауэ. Щӏыпӏэ кӏуауэ дэсым къэкӏуэжу кӏуэжу щытым и ӏуэхур щхьэхуауэ. Кӏуауэ абы щылажьэу сыту щыӏэу зэзэмызэ къэкӏуэжым, мазитӏ-щым, илъэс ныкъуэм зэ къэкӏуэжрэ, махуэ зытӏукӏэ щыӏэрэ кӏуэжу щытмэ, апхуэдэ цӏыхум и ӏуэхур щхьэхуэу щыт, ар гъуэгурыкӏуэм хиубыдэ хьэмэрэ? Къэкӏуэжауэ щыдэсым деж пӏурэ, хьэмэрэ сыт? Щӏыпӏэ макӏуэри щолажьэ. Щӏыпӏэ илъэс ныкъуэ, мазэ, мазитӏ, мазищ зэ къокӏуэжрикӏи, ауэдэ мазитӏ-щы дэкӏмэ къокӏуэжри, зы махуэ махуитӏ щоӏэри егъэзэж занщӏэу. Щыӏэ, щыӏэм. Упщӏэр къэкӏуэжауэ щыдэсым дей мусафир хуэдэу къэплъытэрэ жыпӏурэ? Мобы щыдэсым дей мусафир. Абы щыдэсым дей щыӏэ мыстыращ. Зэрыдэсыну зэманыр махуэ пщыкӏутху нэхърэ нэхъыбэ дэсу щытмэ, езым щыщ хуэдэу къелъытэжри, и унэ щӏэсым нэмэз зэрищӏым хуэдэу ищӏынура. Нэхъ мащӏэ щыӏэну щытмэ, махуэ пщыкӏутху нэхъ нэхъ мащӏэ щыӏэну щытмэ, мусафир хуэдэуращи, кӏэщӏу ищӏыну нэмэзыр. Къэкӏуэжауэ щытмэ, зэрыдэсыным иӏыгъкъым зырикӏи. Мыбдежым дей езым и унэ къокӏуэлӏэжри, махуитӏми, махуищми, махуэ пщыкӏутхуми, И унэ дэсщи, ищӏын хуей зэрищӏ хабзэм хуэдэу, унэ исым зэрищӏым хуэдэу. Сытми, абы щыӏэу щытмэ, пщыкӏутхура зэлъытар. Иджы пщыкӏутхукӏэ щыӏэ кӏуэикӏи пщыкӏутху дэкӏ сытмикӏи абы щыӏэу нэмэзитху тэмэму ещӏ илъэсищ. Къэкӏуэжрикӏи мыдей махуэ зытӏукӏэ щыӏэр игъэзэжа гуэр махуэ пщыкӏуитху къибжыну. Ауэрэ хуэдэщ къызэрыхэщ. А. Абы Щыӏэ, щыгъупщэжакъым. Дэ бли жызыӏа щыӏэ, щи жызыӏа щыӏэ. Сытыр? Махуищ жызыӏа, махуибл жызыӏа. Жызори ар бзэра зэплъыкӏэм тетын хуейщ жаӏэ. Зы къыхэпхыу дэлил иӏэу щытмэ, къыхэхауэ, дауикӏи дэлил иӏэщ абы. Псомикӏи зыгуэр хэхауэ хьэдис гурыӏуэгъуэ дыдэу къакӏуэкъым абы. Гурыӏуэгъуэ къакӏуэтэмэ, апхуэдизу щхьэщыкӏынутэкъым. Къакӏуэр бегъымбарым саллаллаху алейхи вассэлэм гъуэгум зэ моду техьа, зэ моду техьа, зэ моду щыӏащ жаӏэурэ щыӏэзи щхьэж езым хуигъэфащэурэ. Бгъуми, пщӏыми, нэхъыбэми уитрыр иужьрей ракатхьэра уитр хъур. Мыри псапэ нэмэзура. Псори уитркъым ар. Иужьреищыр е иужьрейуэ зыр ара уитр хъур. Армыхъуамэ бгъури уитрура. Зэпыту пщӏыныр ауэдэ Зэпыту жаӏэм сэ плӏы нэхъыбэу щыӏэ. Плӏы нэхъыбэ щыӏэу щыӏэм сэ. Зэпыту пщӏыну. А? А, ар щыгъупщэжам. Фи жин къэкӏуа? А? Дэрсыр щекӏуэкӏым дыжеящ жыпӏэрэ? Мыслым тхьэ зыӏуэу епцӏыжа хъуам и зэрипшыныжыныр дауэдми сигу къэкӏыж. Тхьэ зыӏуэу епцӏыжам тхьэ ӏуэкӏэри щхьэщокӏ абы. Зэрыпцӏыр ищӏэу тхьэ иӏуэрэ епцӏыжауэ щытмэ, абы кэфэрэт иӏэжкъым. Кэфэрэт хуэбийр Алыхьым хуигъэгъуну елъэӏунура? Кэфэрэт гуэр щыӏэкъым абы теухуауэ. Ауэ пэж и гугъу хъун и гугъум мис ауэдэу тхьэ иӏуэрэ иужькӏэ нэгъуэщӏу щӏидзыжам е хуэмыгъэзэщӏэжауэ щытмэ, зэра кэфэрэт зиӏэри, яни щыу зытӏыжар, абы и кэфэрэтыр Къурӏэным къыщокӏуэ. Е тхьэмыщкӏипщӏ игъэшхэн е ихуэпэн, е ар хузэфӏэмыкӏыу щытмэ, махуищ къинэщӏыжынщ, жери, мис апхуэдэу къыщокӏуэ. Кӏуэ пщылӏ, пщылӏыр ипэ дыдэ иту къокӏуэ, ауэ пщылӏ щыӏэӏыми ар занщӏэу Догъэкӏуэт. Пщӏыр зэ игъашхэм ара? Я ныбэ изу игъэшхэгъуэ, дэ. Пщӏыр е зэр зы цӏыхур махуипщӏ игъэшхэн, е цӏыхуипщӏ зэуэ игъэшхэн. Махуэм псори сабийхэри, лӏыжьхэри щӏалэ къызэригъэтэджыжыну. Амэ лӏыжь фызыжь. Къагъэтэджыжыным теухуауэ зэрылӏам хуэдэу къызэрытэджыжыну зэрыщӏэр. Ауэ жэнэтым щихьэм и дей, мис абдежым дей Адэм алейхи сэлам Аллахьым къызэригъэщӏам хуэдэу ихьэнущ, жери ар къыхощ. Итӏанэ сабийхэм, сабийхэр, акъыл, акъылыншэ, е диныр зылъэмыӏэсахэр. Мис ахэм теухуауэ нэгъуэщӏ хьукум яӏэщ абы жери, къемэт махуэм и дей Аллахьыр абы зэрахущытым теухуауэ, абы и гугъу тщӏыну хъуну Аллахьым жиӏэу щытмэ. Къемэт махуэм Аллаху Тэхьэлэ зылъагъунухэр муслъымэн закъуэхэмэ псоми цӏыхухэм джаурхэми псоми яхэту. Губгъуэм и дей. Губгъуэм и дей иджыри икӏи жэнэт джэхьэнэмэм имыхьэ ипэкӏэ абы еплъыкӏищ щыӏэ абы мыбдеж къыщыкӏуа дэ кӏэщӏу дыблэкӏа. Мы Ибн Теймие къыхихар ямылъагъуну джаурхэм. Зылъагъунур муслъымэн къудейхэращ жери дэ кӏэщӏу дыблэкӏа абы. Жиӏэ сыт а ӏуэхум теухуауэ еплъыкӏищ щыӏэщ. Зыр псоми ялъагъунущ, муӏминхэми, мунафикъхэми, джаурхэми. Языныкъуэм жаӏащ зылъагъунур муӏминхэмрэ мунафикъхэмрэ, джаурхэм ялъагъунукъым. Дэ мунафикъхэм муӏминхэм ещхьу тӏэкӏу зэрыщытам щхьэкӏэ, мис абы къыхэкӏ къокӏын. Ещанэр муслъымэн къудейхэр ара зылъагъунур, жаӏащ. طيب. Муслъымэн блыщӏрэ щырэ загуэшыну, блыщӏрэ тӏури муслъымэнщ жытӏат. Адрей блыщӏрэ тӏури муслъымэнщ жытӏат гупыр. Эй, джаурым жытӏа, да. Да, мис джэхьмиемрэ рафидэхэмрэ абы хэмыхьура. Хэмыхьуращ, ауэдэ къэплъыту щытмэ, абы хиубыдэнукъым ар. Хьэдисыр ауэдэ зэпкърыпхыу щытмэ, ар хиубыдэнукъым. Ауэ джэхьмиери, рафидэри зори ахэр цӏэ къудейуэра. Цӏэм и лъабжьэм щӏэтра ӏуэхур? Сыт абы жаӏэр, сыт я фӏэщ хъур? Джэхьмием ӏэджи кърагъэубыд щӏэныгъэлӏхэм. Куэд ӏей къезыгъэубыда щыӏэ. Куэд ӏей къезыгъэубыдахэм тӏэкӏу хуэсакъын хуей. Зыгуэркӏэ Аллахь Тэхьэлэм и сыфэтхэм теухуауэ зыблэзышхэм, мыуэдэукъым къызэрыбгурыӏуэнур жызыӏэхэм джэхьмийщ ар жиӏэу, мис ауэдэу занщӏэу жызыӏа яхэтщ щӏэныгъэлӏхэм. Абы къикӏым зауикӏи ар джауру щыту. Джэхьмийу джауру щӏэныгъэлӏхэм къалъытар мис а сыфэтхэр имыдэху. Сэ мыкӏи нэгъуэщӏ ӏуэху зыбжанэ хэтщ абы. Мис а Къурӏэныр къагъэщӏа сыт жаӏэу, мис абыхэм егъэлеяуэ хэпсэлъыхь. Мис ара. Ара Тхьэм жиӏэщтмэ. А? Къысфӏэгъу, си адыгэбзэ тхьэмыщкӏэр къысфӏэгъу. Зыгуэрым и хадэм ублэкӏыу, жыгым и къудамэ къыпылэлу сэ щӏэрэ, е мыӏэрысэ, е балий зыгуэр жыпым имылъхьу, къыпыпчу пшхын, пшхы хъуну. Сэ сщӏэр Жыпым имылъхьу. Жыгыр хадэм итмэ, къахухьауэ щытмэ, хъуну. Къамыхухьауэ, къамыхухьауэ щыту щытмэ, зыхуомыхьэсу, жыпым имылъхьу жыпӏэу, е зыщӏыпӏэ имылъхьу, уэ езым пшхын къудей къапщтэ хъуну. Къэхухьауэ щытмэ, ухуитым, езым зейм хуиту къемыщӏауэ. Урам дэт. Урам дэту щытмэ, губгъуэм ит, губгъуэм зыгуэрым ейуэ иту, ауэ къэмыхухьауэ. Ара? Жен иджы. Мы амыстым теухуауэ Дауд алейхьиссалам теухуауэ къыщӏэупщӏати зыгуэр. И щхьэр сэждэм махуэ плӏыщӏкӏэ телъащ жи. Ар имам Ахьмэд ибн Хьэмбэл тхылъ иӏэ, Аз-Зухд жери. Абы иту срихьэлӏа ит а хьэдисыр, ауэ абы ауэдэ зэхигъэкӏым пэж пцӏы жиӏэу. Ауэ зори ауэдэ хьэдисхэр ауэдиз дыдэуи зэхэбгъэкӏыщэнуи ущӏыхыхьэн щыӏэкъым. Щытмэ, зыгуэр тещӏыхьауэ щыткъым, адэ уригъэгупсысура зыгуэрхэм ауэ сытми. А? Хъунущ-тӏэ, мыуэдэ хьэдис щыӏэщ, бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам жиӏауэ къаӏуэтэж. Жиӏащ жымыӏэу, пыбупщӏу щымыту, жиӏауэ къаӏуэтэж. Итӏанэ мис мо тхылъым итщ ар, ар жыхуэсӏа тхылъым. Къэсхьынщ ар мис Тхьэм жиӏэщ, мис. Тӏэкӏу зыгъэпсэху.